Amen. Amen. Nous continuons la leçon ce matin. Le ŋdi ya míayi míame nusɔsrɔ̃a dzi. Nous serons dans le livre des Actes, chapitre 8, Míayi dɔ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta verset ame 26. kpukpui 26lia Les me. témoins de Jésus-Christ. Je voudrais savoir ce matin qui, dans toute cette semaine, a pu dire quelque chose, a pu parler de Jésus à quelqu'un. Le ŋdi ya medie makpɔ le mía dome ame kae te gblɔ Yesu menya na ame ɖe le kɔsiɖa me o. Oh, Fofo Maouira. Dada Nye Maouira. Qui d'autre a partagé la parole de Dieu avec quelqu'un? Sista Shalom non, Maouira, Makafi Maouira. Oui, qui aussi? Nous sommes nombreux ici. Nous devons bouger pour le Seigneur Jésus. Mina ne míaɖe zɔ hena aƒetɔa ƒe dɔa ƒe ŋgɔgbe. Nous devons bouger. Le be míaɖe zɔ. Je ne peux pas continuer à vous enseigner sans que vous ne faites rien. Emi mate nye mate ŋu akpɔtɔ anɔ nusɔsrɔ̃ wɔm na mi le yi me ke mi manɔ wɔ Vous afɔɖeɖe le devez nusɔsrɔ̃a me. bouger pour le Seigneur. Ele na mi be míaɖe zɔ hena dɔwɔwɔ na Qu'est-ce qui te aƒetɔ la. retient? Enu kae le kpɔtɔ lé wo da ɖi o? Quel est ton problème? Enu kae nye kuxi na o? Praise the Lord. Alléluia. Oh, praise the Lord. Alléluia. Quel est ton problème? Enu kae nye wò kuxia o? Amen. Amen. Acte 8, nous lisons à partir du verset 20 26. Allons-y rapidement. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta ame nyi kpukpui 26 woaxlẽ na mi le ʋegbe me to kuku ɖeɖe me. Dɔwɔƒe agbalẽ ta nyi kpukpui 26lia. Ke Aƒetɔ ƒe dɔla aɖe ƒo nu na Filipo gblɔ bena, tsitre eye nàyi dziehe gome ɖe mɔ si tso Yerusalem yina Gaza si nye gbedzimɔ la dzi. Amen. Amen. Un ange du Seigneur, s'adressant à Philippe, lui dit, lève-toi et va du côté du midi sur le chemin qui descend de Jérusalem à Gaza. Celui qui est désert. Alléluia. Amen. L'ange de Dieu intima l'ordre à l'évangéliste Philippe. Mawu ƒe dɔla ede dɔ asi na Mawu ƒe dɔtsɔvi alo Yesu ƒe dɔtsɔvi Filipo. Il lui a demandé de se lever Ebia to si be wòatsi tsitre et lui a donné une adresse précise. Eye wònɛ mɔtata tɔxɛ aɖe. Va du côté du midi, Ebe yi ɖe sur ce chemin-ci. Yi ɖe Gaza ƒe mɔa dzi le akpa ya leke. L'ange n'avait donné aucune précision sur pourquoi il était en train de l'envoyer. Vɔ dɔla menɛ enui ta o be ne yi Gaza nyigba dzia menɛ taɖodzinua o. Allons-y. 26lia. Eye wòtsi tre heyi. Eye kpɔ ɖa, Etiopia ŋutsu aɖe, aƒedzikpɔla si nye Etiopiatɔwo ƒe fianyɔnu Kandake ƒe ŋusẽtɔ, ame si kpɔa eƒe kesinɔnuwo katã dzi la, eya va Yerusalem gbedo ge ɖa. Alléluia. Amen. Philippe s'est levé. Eye Filipo tso. Il s'est rendu à l'adresse que l'ange lui avait dite. Eye wòyi teƒe yi ke Mawu ƒe dɔla gblɔ nɛ be wòayi. Qu'est-ce qu'il a vu? Eyi ke wòyia nu ka wòkpɔ? Frères et sœurs, écoutez bien ce matin. Lɔlɔ̃tɔwo se. Comment Dieu aime et manifeste son amour pour les pécheurs. Ale yi ke Mawu lɔ̃ na eye wòɖenɛ eƒe lɔlɔ̃ ɖe go na Philippe nuvɔ̃wɔlawo. a obéi à l'instruction de l'ange. Eye Mawu ƒe dɔtsɔvi Filipo eɖo to nu yi ke Mawu ƒe dɔla la gblɔ nɛ eye wòzɔ Il ɖe s'est rendu sur le champ au lieu qui lui a été indiqué. Eye emɔ yi ke wòta nɛ be wòayi la eyi ɖe teƒe ma tututu. Et là, il a croisé un ministre. Eye le teƒe ma edo go dudɔnunɔla. Philippe a croisé un haut fonctionnaire d'État. E Filipo do go edufiame edufiadɔwɔla gã ɖe. Edo go dudɔwɔla gã ɖe. Il a croisé un ministre d'État. Edo go dudɔwɔla gã ɖe. Ce ministre revenait de Jérusalem. C'était un Africain qui s'est rendu à Jérusalem pour adorer. Il était sur le chemin du retour. Eye dudɔnunɔla ya Afrika vie eyi ɖe Yerusalem hena subɔsubɔ eye wòtrɔ gbɔna ɖe aƒe. Je voudrais donc profiter de l'occasion pour dire que la parole de Dieu circulait en Afrique avant la venue des missions, avant la venue des faux missionnaires. Mato mɔnukpɔkpɔ ya dzi mana nanya be Mawu menya le Afrika hafi dɔgbedela alakpatɔmɔwo va va. Ceux qui étaient venus ici avec l'écriture pour coloniser, tronquer les choses ici en Afrique, il faut comprendre que la parole de Dieu circulait ici en Afrique avant que eux ne viennent. Dɔgbedela yawo ne tso yovo de eye wova be yewoava kplɔ Afrika, yewoafi, yewoatrɔ Afrika tomea. Mawu me nya nyuia li hafi woyɔ va ke nu yi woyɔ kɔ va koe nye ŋɔŋlɔ. C'est parce qu'ils avaient su, selon l'histoire, que les Africains aimaient la parole de Dieu. Ele Ils étaient venus afin de les flouer avec la parole. Le numekukuwo me la, wonyae be Afrika dukɔwo wonya Mawu eye wolɔ̃a Mawu ta woto mɔnukpɔkpɔ ya dzi be yewoava ava flu wo tome to Mawu nyanyanya yi wonya xoxo dzi. Donc cet homme d'État, Eye edudɔwɔla ya, bras droit de la reine, eyi ke ne nye fia Kanda un homme nyɔnua très influent, medɔwɔla gã ɖeka, un homme prospère, ame aɖe yi ke kpɔ dzidzedze, un richissime homme enye ŋutsu kesinɔtɔ qui aimait Dieu. Eye ke ne lɔ̃ Mawu. Il a vomi les idoles de l'Afrique. Eyi ke ne gbe nu le Afrika trɔwo Et gbɔ. il a fait un long voyage à Jérusalem Eye wòwɔ mɔzɔzɔ didi aɖe yi ɖe Yerusalem pour nyigba dzi adorer le Dieu des Juifs, bena yeava subɔ Yudatɔwo ƒe Mawu pour la. adorer le Dieu de tout le monde. Bena yeava subɔ dukɔwo Le katã Dieu ƒe vivant, Mawu. créateur du ciel et de la terre, l'unique et le vrai. Mawu gbagbe edzi kple anyigba wɔla eyi ke ne li tso mavɔ yi Dis-moi mavɔ. Amen. Gblɔ nam be amen. Donc ce ministre d'État a rejeté secte, a rejeté l'idolâtrie, a rejeté tout ce qui est de la pratique satanique pour se rendre à Jérusalem afin d'adorer le Dieu vivant. Eye dudɔnunɔla ya egbe nu le Afrika trɔwo kple wo nuwɔwɔwo katã gbɔ eye wòyi ɖe Yerusalem be yeaɖa subɔ Mawu gbagbe la. Alléluia. Amen. Oh, Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'Esprit de Dieu a localisé ce ministre. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ do dzesi ŋutsu ya. L'ange de Dieu l'a localisé. Mawu ƒe dɔla doe dzesi. Mais l'ange n'avait pas autorité à lui communiquer l'évangile. Ke dɔla ya meɖo ŋutete bena wòaƒo nu kpakpli o. Il a donc instruit Philippe de se lever sur le champ pour croiser le monsieur et lui donner la parole. Eye ewɔe be eƒoe ɖe Filipo nu bena wòage ɖe emɔ yi dzi dɔla ŋutsua le ale be wòado goe akɔ nyanyuia ana ya ma. Je me suis posé une question. Vɔ le teƒe ya mewɔ biabia ɖe na ɖokuinye. Praise the Lord. Alléluia. Si Philippe ne s'est pas levé pour donner la parole à ce monsieur, pour l'amener à Jésus, alléluia, il se pourrait que ce soit sa dernière occasion. Ne ɖe Filipo metso le mawudɔla me gbedasi yi wònɛ nu eye wòzɔ ɖe edzi ɖado go ŋutsu ya eye wòkɔ nyanyuia nɛ le ale yi Mawu me gbɔgbɔ di nu wa, míate ŋu agblɔ be ɖomahi eya nye mɔnukpɔkpɔ mamlɛa na ŋutsu ya. Amen. Amen. Qu'est-ce que Philippe a vu? Le eyi ke wòge ɖe emɔ yi ke dɔla gblɔ nɛ me ɖe, nu ka wòkpɔ? Qu'est-ce que le monsieur était en train de faire? Eye nu ka ŋutsu 28. ŋutsua ŋutsu yi ke wòdo goa le wɔ o? Écoutons la parole de Dieu. Verset 28. Kpukpui 28. Ke esi wòga gbugbɔ eye wòbɔbɔ nɔ eƒe tasiaɖam me la, ele nyagblɔɖila Yesaya ƒe agbalẽ xlẽm. Amen. Amen. Cet homme d'État, ministre de son État, Edudɔwɔla ya, alléluia, Amen. était en train de lire la Amen. parole de Dieu. Enɔa Mawu ƒe enya ƒe agbalẽ xlẽm. Où est-ce qu'il a trouvé ça? Afi ka wòkpɔe tso? Où est-ce que lui il a trouvé ça? Afi ka wòkpɔe tso? Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. La portion de la Bible qu'il était en train de lire, où l'a-t-il trouvé? Biblia ƒe akpa yi xlẽm wòlea ɖe, fi ka wòkpɔe tso? Cet homme aimait vraiment Dieu. Eɖe fia be ŋutsu ya elɔ̃ Mawu vavã. Il s'est investi pour avoir l'écriture à la main. Ewɔ sia sia be ŋɔŋlɔa nate ŋu asu Sur ye le si. chemin de retour en Afrique, Eyi me ke wòtrɔ gbɔna ɖe Afrika, il lisait la parole de Dieu. Enɔa Mawu me nya xlẽm. Il lisait la parole. Enɔa Mawu ƒe nya xlẽm. Autrement dit, il était en train de chercher Dieu. Le gbɔgblɔ bubu me, enɔa Mawu dim. Il veut le rencontrer, il veut le connaître. Eye edi be yeanye eye yeado go ame yi wònye. Praise the Lord. Alléluia. L'ange a vu qu'il était en train de peiner. Eye dɔla kpɔe be ame ya ele agbagba Il dze cherchait Dieu. Be eye le Mawu dim. C'est pour cela qu'on a instruit Philippe d'aller croiser son chemin. Eye wɔe be wodɔ Filipo ɖo ɖa bena wòaɖayi do goe le eƒe mɔ dzi. Et quand Philippe était arrivé auprès du monsieur, Le eme ke Filipo gogo ŋutsu ya, le Saint-Esprit rentre dans la danse. Mawu me gbɔgbɔ ege ɖe nɔnɔmea me. Je vous avais dit que l'Esprit de Dieu est en nous essentiellement pour le gain des âmes. Eye mena mienya do ŋgɔ xoxo be Mawu me gbɔgbɔ le mía me kple taɖodzinu ya be luʋɔwo nate Il est là en nous pour faire du monde les disciples de Jésus-Christ. Eye ele mía me be yeato mía dzi awɔ dukɔ woanye Kristo ƒe L'Esprit de nusrɔ̃lawo. Dieu en lui Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke ne le Filipo me lui a dit, avance egblɔ nɛ be zɔ yi ɖe et ŋgɔ approche-toi de ce char. Eye te gogo tasiaɖam Amen. la. Alléluia. Amen. Au départ, c'était l'ange de Dieu qui l'avait instruit de se rendre à l'adresse. Maintenant, quand il était là, l'Esprit de Dieu en lui l'a commandé. Approche de la limousine. Le gɔmedzedzea Mawu me dɔla eye ƒo ɖe nu be wòadze mɔ ayi ɖe teƒe ma vɔ eyi ke wòva ɖo mɔa dzi vɔ la Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke le me la eƒo nu nɛ be ne te gogo tasiaɖama. Vous voyez, frères et sœurs? Vous voyez Lɔlɔtɔwo mi kpɔa comment Dieu se déploie pour sauver les âmes. Ale yi Mawu le agbagba dzem hena luʋɔ ƒe ɖeɖe. Les anges sont dans le combat. Eluʋɔ yiwo ne le ʋiʋli me. Le gain des aʋa âmes. me. Les anges nous assistent. Eye le luʋɔ ɖeɖe me la Mawu dɔlawo wosrana mi kpɔ. L'Esprit de Dieu est aux commandes. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le dɔ dzi le mía me. Praise the Lord. Alléluia. Nous prions chaque fois pour notre protection. C'est beau. Míedoa gbe ɖa esia yi na míame Nous faisons dedienɔnɔ toutes enyo. sortes de prières pour commander la faveur de l'Esprit de Dieu. Eye míewɔa gbedodoɖa ƒomevi geɖewo hena Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ. Retenons que le but essentiel de l'Esprit de Dieu, Mina c'est le salut des âmes. Mina ne míanye be Mawu ƒe taɖodzinu vevietɔ gbãtɔ Il a eye nye luʋɔwo commandé ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. au sieur Philippe d'approcher la limousine. Eye wòƒoe ɖe Filipo nu be wòate gogo tasiaɖama. Et la Bible dit ceci. Eye Biblia ye dzi Philippe gblɔ be accourut et entendit l'Éthiopien qui lisait le prophète Esaïe. Quand le Saint-Esprit lui a dit d'approcher la limousine, il a couru. Le yi me ke Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒoe ɖe nu be wòate gogo tasiaɖama wobe eƒu du enumake. Je prie dans le nom de Jésus-Christ Medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ que me. le Seigneur nous accorde la grâce de l'obéissance. Aƒetɔ na wɔ amenuveve ya na mi be míanye toɖolawo. Je ne t'ai pas écouté. La grâce de l'obéissance. Amenuveve hena Que le Seigneur nous toɖoɖo. accorde ce matin la grâce de lui obéir sur le champ. Aƒetɔ na wɔ amenuveve na mi hena toɖoɖo. Vous voyez pourquoi Philippe, le Seigneur l'a utilisé puissamment. Mikpɔ nu yi ta Mawu zã Filipo. Il ne badine pas avec la voix de Dieu. Elabe meʋlina nya kple Mawu ƒe Philippe gbe o. a couru et a entendu l'Éthiopien qui lisait le prophète Esaïe et lui dit, comprends-tu ce que tu lis? Eye Filipo ƒu du te gogo tasiaɖama eye wòkpɔ Etiopia ŋutsua yi ke le nyagblɔɖila Esaya ƒe agbalẽ xlẽm eye wòwɔ biabia nɛ be enu yi xlẽ ne le ɖe ne se eme mahã. Amen. Chers frères et sœurs, Lɔlɔtɔ. beaucoup de gens se posent des questions au sujet de Jésus-Christ. Ame geɖewo wɔna biabia ku ɖe Yesu Kristo ƒe nya Beaucoup de gens ne comprennent pas beaucoup de choses. eye ame geɖewo li womese nu geɖewo me o. Toi, tu es ici, Ewɔ yi ne le teƒe ya on t'enseigne tout le temps. Eye esia yi ele xɔ nusɔsrɔ̃. Praise. Alléluia. Alléluia. Amen. On t'enseigne tout le temps. Esia yi ele xɔ nusɔsrɔ̃. Tu écoutes la parole de Dieu. Eye ele se Mawu ƒe Tu nya. poses des questions, on te répond. Eye ewɔna biabia eye ekpɔna Tu comprends beaucoup de choses. Eye nu geɖe gɔme ye wo ya ne se. Qu'est-ce que tu fais avec cela? Le gɔmesese wo ya me ɖe nu ka etem le wɔ Philippe kpli o. est allé éclairer la lanterne de ce ministre. Eye Filipo eye na be ŋutsu ya ƒe gɔmesese nagakɔ ɖe dzi. Philippe lui a expliqué le chemin du salut. Eye wòɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔa gɔme na Philippe Etiopia a ŋutsua. Expliqué au monsieur le chemin du salut. Eɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔ gɔme na Etiopia Beaucoup de ŋutsua. Frères, beaucoup de sœurs sont dans des dénominations, Nɔvi geɖewo le subɔsubɔ tsɛtsiwo me. Mais ils n'ont jamais reçu Jésus-Christ. Vɔ womexɔ Kristo. Ils ne sont pas encore sauvés. Womekpɔkpɔ ɖeɖe o. Ils sont dans des religions. Tsɔtsidelawo nye. Ils sont dans des religions. Tsɔtsidelawo nye. Ils sont des serviteurs d'église, Wonye tsɔtsi subɔlawo. Mais ils n'ont pas Jésus dans leur vie. Vɔ Yesu Kristo mele agbe me na wo Ce o. ministre, ce grand homme de Dieu, ce grand homme d'État, Edudɔnunɔla gã ya edudɔwɔla gã ya. C'est un religieux profond. Enye tsɔtsidela. Il est profondément religieux. Tsɔtsidela tɔtɔ wònye. Mais il ne connaît pas Jésus. Vɔ menya Yesu o. Il avait la Bible, disons ainsi, Biblia le asi me nɛ mais ya. il n'avait pas Jésus. Vɔ Yesu mele agbe me nɛ o. Écoutez-moi ceci, il revenait de l'adoration. Etso subɔsubɔƒe trɔ Il gbɔna revenait ma. d'une adoration. Etso subɔsubɔƒe Mais il trɔ n'avait gbɔna. pas Jésus dans son cœur. Vɔ Yesu mele dzime nɛ Il o. avait la Bible dans sa main. Biblia le asi me nɛ pɛ. Mais ce ministre d'État n'a pas Jésus dans sa vie. Vɔ edudɔnunɔla ya Yesu mele agbe me nɛ Il o. avait des prêtres qui priaient pour lui. Efadawo enunɔlawo do agbe ɖa ɖe Mais eta. Jésus n'était pas encore dans son cœur. Vɔ Yesu mekpɔ le eƒe dzime. Praise the Lord. Alléluia. Vous pouvez comprendre le danger qui guette certaines personnes. Miate ma se afɔku yi ne lala ame geɖewo Beaucoup gɔme. sont des religieux. Ame geɖewo nye Ils sont tsɔtsidelawo des ko. fréquentateurs des lieux d'adoration. Ɛ wonye subɔsubɔƒewo yi la tsɛtsikpɔwo me yi Ils la. pensent être des enfants de Dieu. Eye wobuna abe mawuviwo yewo nye. Mais Dieu ne les a jamais connus. Vɔ Mawu medze si wo kpɔ o. L'exemple de ce monsieur Edɔla ŋutsu ya ƒe doit kpɔɖeŋu nous amener à avoir compassion des gens qui n'ont pas Jésus-Christ. Nous devons avoir compassion de ceux-là qui n'ont pas Jésus. ele na mi bena míakpɔ nublanui na ame yiwo si Yesu mele o. Ils sont dans des dénominations. Wole subɔsubɔƒewo ya Ils sont des religieux. eye wonye subɔlawo, wonye tsɔtsidelawo. Ils financent des activités religieuses. Eye tsɔtsi hame me dɔwɔwɔwo wonɔa wo me. Mais ils n'ont aucune relation avec le Seigneur. Vɔ katsatsa ɖeke mele wo kple aƒetɔ la Certains dome. disent même qu'ils sont nés dans l'église. Eye ame aɖewo gblɔna ha be tsɔtsia me eye wodzi yewo le. Oui, c'est vrai. Nyateƒe Tu es né dans une église. wodzi wo le Dans une tsɔtsi aɖe me. dénomination. Wodzi wo le subɔsubɔƒe aɖe. Mais personne n'a le pouvoir. Praise the Lord. Alléluia. Tu as compris, non? Personne ne peut te donner naissance en Christ si ce Bon, n'est le Saint-Esprit. Vɔ ame aɖeke mele tsɔtsia me ate ma na wo gbugbɔgadzi to le Kristo me Ame ne aɖeke amegbetɔ ɖeke mate ŋu dzi wo ɖe Yesu me o. Woate ŋu dzi wo ɖe tsɔtsi me. Ok. Vɔ mate ŋu dzi wo ɖe Yesu me. Gɛtɔ na se. Woate ŋu dzi wo ɖe tsɔtsi me. Vɔ mate ŋu dzi wo ɖe Kristo me o. Woate ŋu dzi wo ɖe MCRN me. Vɔ medzi wo ɖe Kristo me o. Woate ŋu dzi wo ɖe Aladura me. Vɔ medzi wo ɖe Kristo me o. Woate ŋu dzi wo ɖe Catholic me Protestant me. Vɔ medzi wo ɖe Kristo me o. Woate ŋu dzi wo ɖe tsɔtsi habɔbɔ me. Ele si gbe be etɔwo le me, nɔ hã le me, ye wodzi wo le fi ma, ye wowɔ nu tsɔtsi me kɔnuwo na wo. Womekpɔ dzi wo ɖe Kristo Yesu me o. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeka ye ke ɖo power ate ŋu gbugbɔ dzi wo ɖe Kristo Yesu me. To wo nya nyuia dzi xɔse me. Amen. Amen. Donc ce monsieur, il est religieux. Il aimait le Seigneur, mais il ne le connaissait pas. Amen. Ŋutsu ya tsɔtsidela wònye elɔ̃ Mawu vɔ menya Mawu kɔtɔe o. Dieu a eu compassion de lui. Eye Mawu kpɔ nublanui na eyama. Et il a envoyé son émissaire croiser son chemin. Eye wòdɔ eƒe amedɔdɔ ɖo ɖe. C'était une grande opportunité pour lui. Enye mɔnukpɔkpɔ gã aɖe su esi. Et il l'a saisi Eye ewɔ mɔnukpɔkpɔa ŋuti d'une dɔ. manière merveilleuse. Il a saisi. Ewɔ mɔnukpɔkpɔ yi su esia ŋuti dɔ nyuie. Il a saisi l'opportunité que Dieu lui a donnée. Ewɔ mɔnukpɔkpɔa ŋuti dɔ Et nyuie. il a reçu Jésus dans son cœur. Eye wòxɔ Kristo Yesu Cet ɖe eƒe homme a dzime. été sauvé ce jour-là. Eye ŋkeke ma dzi ye wòkpɔ ɖeɖe. Chers frères et sœurs, Lɔlɔ̃tɔwo. parlons de Jésus aux gens. Mina míaɖe gbeƒã Yesu Dites-leur ƒe de nya na recevoir amewo. Jésus-Christ. Eye mina míagblɔ na wo be wonaxɔ Il ne Kristo. suffit pas d'être membre d'une certaine dénomination. Menye be menye tsɔtsi aleke ƒomevi Tu peux être la o. prêtre. Ate ma nye nunɔla Tu peux gɔ̃ hã. être prophète sans Jésus. Ate ma nye nyagblɔɖila Tu vɔ peux être Yesu mon mele Seigneur agbe sans me na o. Jésus. Ate ma nye enunɔla Tu peux vɔ Yesu être mele un agbe me na o. pape sans Jésus-Christ. Ate ma nye papa vɔ Yesu Tu peux mele être agbe un me na o. modérateur, un archbishop sans Jésus. Ate ma nye enunɔla gã vɔ Yesu Beaucoup mele de gens agbe sont me dans na o. cette situation. Ame geɖewoe le nɔnɔme ya leke Ils sont dans me. des églises. Wole tsɛtsiwo me. Mon père, ma mère ont fréquenté cette église. Enɔnye kple etɔnye la tsɛtsia ye míeyina. C'est mon père qui a financé la construction de cette église. Be ne woatu tsɔtsixɔa, etɔnye ye ɖe gato. Je suis né dedans. Eme wodzim le. J'ai été baptisé ici. Efi ma wode tita na Mon me. nom, c'est Saint-Germain. Eŋkɔnye nye Germain Kɔkɔe. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Même si on te baptisait très Saint-Germain, tu n'es pas sauvé, c'est que tu n'es pas sauvé. Ne wogade tita na wo eye woyɔ be Germain ke ne le kɔkɔe wu hã, Ɖeɖekpɔkpɔ mesu asiwò o ko ɖe mele asiwò o Même ye. si on te nommait sanctuaire du Dieu vivant et que tu n'es pas Jésus-Christ, c'est que tu n'es pas sauvé. Ene wogayɔ wo be Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe kɔkɔeƒe vɔ Yesu mele agbeme na wo ko la ɖe mele agbeme na wo. Le ministre d'État qui revenait de l'adoration, Edudɔnunɔla ya yi ke ne tso subɔsubɔƒe le Yerusalem trɔ gbɔna ɖe aƒe. Il pensait connaître Dieu. Ebuna xa be yenya Mawu. Il se croyait sauvé. Eye ebui be yekpɔ ɖeɖe Il xoxo. Pensait qu'il était enfant de Dieu. Eye esusu be Mawuvi ye yenye. Mais il n'était pas enfant de Dieu. Vɔ le nyateƒe me me Mawuvi wònye o. Il n'a pas connu Dieu. Eye menya Mawu hã o. Il n'était pas enfant de Dieu. Eye menye Mawuvi wònye o. Son nom n'était pas enregistré dans le livre de vie. Eye ebe ŋkɔ mele agbegbalẽ la me o. Il n'était qu'un simple religieux. Tsɔtsidela ko wònye. Frère, sœur, Lɔlɔtɔ. Allons les éclairer avec la parole de Dieu. Mina ne míakɔ kekeli ke nye Mawu me nya ayi na nɔvi yawo. Nyem se amen o. Tu as des camarades qui sont dans cet état. Edzila ɖewo li. Tu as des collègues qui sont dans cet état. Dzilawo, xɔlɔ̃wo, dɔwɔla yiwo mi Pendant kpɔ que mi wɔna dɔ wole nɔnɔme ya me. Pendant que la parole de Dieu sort, Le yi me ke Mawu me nya ya normalement, le do. tu devais prendre des notes. Ele nyuitɔ mea eɖo la aŋlɔna nu. Tu devais enregistrer ça, Eye ale nya ya da ɖi. Leur envoyer ça. Eye nakɔe aɖo ɖe wo. Si tu ne peux pas leur prêcher comme ça directement, Ne wo ŋutɔ mate ŋu agblɔ Mawu me nya na wo tu peux au moins ŋkume enregistrer ŋkume o. ça et leur balancer ça. Enyuietɔe nye be nalé enya yawo eye nakɔe Dieu aɖo a ɖe eu wo. compassion de ce ministre d'État Ɛ dudɔnunɔla ya Mawu kpɔ nublanui na eyama. Qui était un profondément religieux, Eyi ke ne nye tsɔtsidela gobi. Mais qui n'est pas enfant de Dieu. Vɔ menye Mawuvi wònye o. Ayant compassion d'eux. Mina ne míakpɔ nublanui na neneme Dis-moi ƒomevi amen. yawo. Gblɔ nam be amen. Ayant compassion d'eux. Mina míakpɔ nublanui na nene ƒomevi mewo. Nyem se amen o. Amen. Kpɔ nublanui na wo dzo. Aie pitié d'eux. Eye na ɖe nya gɔme na wo. Et explique-leur l'évangile. Ne ekpɔ be mate va tɔ te ne kpɔ na gblɔ na woa, xɔ Mawu nya ya le xɔ ebe copie balancé ɖo ɖa wo. Au moment où tu n'as pas l'opportunité pour leur parler en face, au moins enregistre la parole ou bien essaie de les recevoir pour pouvoir les envoyer cela. Cet homme n'avait pas la vie de Dieu en lui, Ŋutsu ya Mawu ƒe agbe mele eme o. mais il croyait qu'il était sauvé. Vɔ ebuna xa be yekpɔ Il ɖeɖe. Croyait qu'il servait Dieu. Eye ebuna be yele Mawu subɔm. Mais Dieu ne l'a jamais connu. Vɔ Mawu menye kpɔ o. Il n'était pas enfant de Dieu. Eye menye Mawu vi wònye o. Il était dans le mensonge, Alakpa me dans la ko wòle. Séduction, Le beble dans me. l'ignorance. Le manyamanya Il me. croyait connaître Dieu. Ebuna xa be yenya Mawu. Il croyait qu'il était sauvé. Eye ebuna be yekpɔ ɖeɖe vɔ. Mais c'était de la pure ignorance. Vɔ manyamanya me woe wòle. Écoutons sa réponse au verset 21. Kpukpui 21. Cette réponse nous interpelle. Ah, ah. Blaton, vɔ ɖekɛ, le 31. 31. 31 la ke eya gblɔ bena aleke mate ŋui ne ame aɖeke mefiam oa? Eye wòɖe kuku na Filipo bena neɖo tasiaɖam la eye wòabɔbɔ nɔ egbɔ. Amen. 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 Vous voyez, chers frères et sœurs, Mikpɔ nɔviwo. Le monsieur a dit ceci. Enutsua eɖo nu. Comment pourrais-je Ebe aleke wɔ comprendre ce que je lis mate ŋu ase me si quelqu'un ne me guide? Ne ame aɖeke mefiam o? Donc Philippe était envoyé sur son chemin pour le guider, Eya ɖe fia be wodo Filipo ɖo ɖa eƒe mɔ dzi be wòate ŋu afia nui. Pour qu'il comprenne la voie du salut. Be wòate ŋu ase ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔ Aujourd'hui, c'est toi et moi que tu as envoyé dans leur chemin pour les guider à comprendre la voie du salut et à saisir l'opportunité de se repentir. Egbe la nye kpakple woe Mawu dɔ ɖe woƒe mɔwo me be míaɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔa me na wo ale be woase me eye woate ŋu awɔ eŋuti dɔ be wòasu wo Une si. question nous est posée ce matin. Biabia ɖe yi me wɔ le ŋdi ya. Pourquoi nous nous sommes tus? Ke baba biabia nye ɖe ya nu ka ta míezi ɖoɖoe o? Pourquoi nous refusons de les guider? Nu ka ta míegbe be míafia nu wo o? Amen. Amen. Beaucoup de gens vont dans des églises Ame geɖewo le yi tsɛtsiwo me. Où celui qui est devant eux ne connaît pas la voie du salut. Vɔ ame yi ne le ŋkɔ na wo gɔ̃ hã menya ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔa o. Praise the Lord. Alléluia. Vous pouvez comprendre que ce monsieur est allé adorer. Il était sur le retour. Mais il ne comprend rien à la parole de Dieu. Ne míase gɔmea ŋutsu ya eyi ɖe subɔsubɔƒe kaka trɔ gbɔna ye vɔa Mawu menya mese gɔme gobi o ke nu ka ye wòva srɔ̃ le teƒe yi wòyi o. Oh mon Dieu. Et l'Afrique. Il a quitté l'Afrique. Yo, il est Jérusalem, nyigba dzi. Et il s'est rendu à Jérusalem Be yeava subɔ Mawu. Pour étudier concernant Dieu. Eye wo va subɔ kaka trɔ gbɔna. Et c'est ce qu'il était parti faire et il était de retour. Vɔ mese me mele se Mawu nya gɔme. Mais il n'a pas compris la parole de Dieu. Mele mese Mawu nya ɖeke gɔme. Il ne comprenait pas la parole de Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Ils sont beaucoup qui fréquentent des églises, des dénominations, des lieux de culte Wo où la sɔgbɔ parole de Dieu n'est pas enseignée. Wo sɔgbɔ nene woyina subɔsubɔƒewo vɔ Mawu menya fiafia mele teƒe yiyi wo le o. Ah. Ou bien c'est moi qui est en train de mentir? Alo meda le akpa. Des gens vont à l'église. Amewo le yi church. Où tout est fait. Mais c'est seulement la parole, la vraie, qui n'est pas enseignée. C'est la vérité. Eyi n'est pas ele yi prêché. Church aɖe yi ke nu sia nu le eye wowɔna nu sia nu vɔ nu yi ne hoe te koe nye be Mawu menya vavãtɔa mele eye wole Comment fia le wo. pourrais-je si quelqu'un ne me l'explique? Aleke mate ma se me ne ame aɖeke mefiam o? Oh, un homme bienheureux. Il a invité Philippe à rentrer dans sa limousine. Ŋutsu ya enye ame yi Alléluia. Ke nyo le Alléluia. Eme ekpe Filipo be wòage Alléluia. Ɖe eƒe tasiaɖam me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il a invité Philippe à rentrer dans sa limousine. Ekpe Filipo be wòage ɖe eƒe tasiaɖam me. C'était le jour de son salut. Ŋkeke ma eyae nye eƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋkeke. Amen. Amen. Philippe est rentré et lui a expliqué le passage. Eye Filipo ge ɖe gbɔ nɔ anyi ɖe gbɔ eye wòɖe nu yi wòle xlẽa gɔme nɛ. Amen. Amen. Alléluia. Écoutez-moi bien. En lui expliquant la parole de Dieu, Le yi me ke wònɔa nya me ɖem nɛa. Philippe l'a dirigé sur son besoin le plus essentiel, Jésus-Christ. E Filipo kplɔe ge ɖe me hiahiã gbãtɔ kekeake yi ke nenye Yesu Kristo gbɔ. Il l'a orienté. Ekplɔe yi ɖe teƒe ma. Amen. Amen. Est-ce que vous voyez? Tu peux donner la parole à quelqu'un sans que tu n'aies amené la personne sur la voie du salut. Ate ma gblɔ Mawu me nya na ame ɖe le yi me ke ewɔe mɔ katã vɔ ame kplɔe ge ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔa dzi o. Amen. Amen. Jour de gloire pour cet homme, jour de félicité pour cet homme. Il a reçu Jésus et il s'est fait immerger dans l'eau. Ŋkeke ma eya nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋkeke xɔname ƒe ŋkeke na ŋutsu ma eye be wòse Mawu ƒe nya me eye wòɖe mɔ be wona nyrɔe. Amen. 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 Quelqu'un a-t-il appris quelque chose? Ɖe ame aɖe srɔ̃ nane tso nu yiwo katã me gblɔ mea? Ame ɖe kpla nu ɖeke ya? Oh, ame ɖe kpla nu ɖeke ya? Est-ce que quelqu'un a appris quelque chose? Wobe de gblɔ Mawu nya Mawu nya ko Mawu nya ko eko la ke gblɔ eko ya. Nko se ɖeke ya ko Mawu nya la gblɔ. O te nko se ɖeke ya o te nɔ gblɔ ɖeka pepepe tɔfa. Ce que tu viens d'entendre là, l'enseignement là, tu peux le prêcher à. N'importe qui durant Trɔ se des no tena années. se la tena gblẽ ƒe ɖeka pepepe tɔn. Afi sia 2 ans, même 3 ans, tu afi peux sia fi ko kpɔ ame ŋutɔ xɔ Yesu. Mawu nye esu wo atɔ gblẽ. Toute la parole que tu viens d'écouter, partout où tu y vas et que tu trouves des gens non convertis, tu peux leur donner cette parole. Même si c'est 2 ans, 3 ans. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Le monsieur a reçu Jésus ce jour. Eye Ethiopia ŋutsu ya exɔ Yesu gbe ma gbe. Il a été baptisé. Eye wòxɔ nyɔnyrɔ. Écoutons le verset 37. Le verset 37. Kpukpui 36. Eye Filipo gblɔ nɛ bena ne exɔe se kple wò dzi blibo la, wò dzi blibo la katã la, ekema woɖe mɔ na wò eye woxɔ dzi nɛ gblɔ bena mexɔe se bena Yesu Kristo enye Mawu vi la. Amen. Amen. Il dit, Eye wòna wotɔ tasiaɖam la eye woa kple eve la katã, Filipo kple aƒedzikpɔla la, woɖi ɖe tsi la me eye wode Mawu tsi ta nɛ. Ke esi wodo go le etsia me la, Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ la tsɔ Filipo dzoe eye aƒedzikpɔla la megakpɔe o elabena edze eƒe mɔ la dzi kple dzidzɔ. Je vous avais dit que l'ultime objectif pour lequel l'Esprit de Dieu est descendu, ce n'est pas d'abord les miracles. Megblɔe na mi va yi be taɖodzinu gbãtɔ vevietɔ yi wɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖiɖi kɔ ɖe anyia meya nye nukunu o. Mais c'est le salut des âmes. Ke boŋ luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔe. Le monsieur a été baptisé. Ŋutsu ya exɔ Mawu tsi ɖe ta. Ils sont tous deux sortis de l'eau. Eye wo kple vea ye do le tsia me. Et l'Esprit de Dieu a emporté Philippe. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔ Filipo tso le eyama gbɔ. Praise the Lord. Alléluia. Mission accomplie. Dɔdasia ewoe nu. L'Esprit de Dieu a enlevé Philippe. Eye le enuwuwu me ko la Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔ Le Filipo ministre dzo. l'a plus vu. Eye dudɔnunɔla ya megakpɔ Filipo le eƒe axadzi o. Il est rentré rempli de joie. Eye etrɔ yi ɖe ede kple dzidzɔ. Une joie qui ne pouvait. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Amen. Ma prière pour toi ce matin est que tu sois la source de cette joie éternelle pour quelqu'un. Nye gbedodoɖa na wo le ŋdi ya nye be nye dzɔtsoƒe na ame aɖe ƒe dzidzɔ kpɔkpɔ. J'ai Dzidzɔ mavɔ kpɔkpɔ. une petite chose à nous dire. Nya vi aɖe le asinye magblɔ na wo. Quand nous donnons la parole de Dieu aux gens, quand nous les amenons par la grâce de Dieu à recevoir Jésus dans leur vie, Ne míekɔ Mawu ƒe nya na luʋɔwo eye míekpe wo be woaxɔ Kristo Yesu ɖo ƒe agbe me. quand nous amenons les gens à recevoir Jésus-Christ, Ne míekpe wo va Yesu Kristo gbɔ be woaxɔe la, nous ne nous rendons pas compte de ce que nous sommes en train de faire. mi menyana kpekpeme alo asixɔxɔ yi ne le nu yi míele wɔ asi Non, o. on ne s'en rend pas compte. Mi menyana asixɔxɔ nɛ o. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand par toi, le Saint-Esprit sauve une âme, Nenye be to dziwò Mawu ƒe gbɔgbɔ te ɖe luʋɔ aɖea. Alléluia. Amen. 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 Tu as fait une très grande œuvre pour le Seigneur. Ewɔ dɔ gã aɖe na Aƒetɔ la ema. Quand tu réjouis le cœur de Dieu là-haut Gbã ele do dzidzɔ na Mawu le dziƒo. et tu remplis la joie, tu remplis une âme de la joie éternelle. Eye ele na be luʋɔ ɖe le yɔ fu kple dziƒo ƒe ŋutikɔkɔe mavɔ. Le monde, ce monde cartésien que nous vivons, ce monde physique que nous vivons, n'apprécie pas ces choses de grande valeur. Kotsogbenyigba ya me nu yi me míele agbe lea, medena asixɔxɔ enu gã xɔasi ma Et ŋuti o. beaucoup d'enfants de Dieu aussi n'imaginent pas la valeur inestimable de ce qu'est une âme qui est sauvée. Eye Mawuvi geɖewo hã li womenya asixɔxɔ manyagblɔ yi ke ne le luʋɔ ɖeka ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Nous ne considérons pas c'est un grand miracle. Mi mebunɛ be nukunu gã ɖe wònye o. On ne considère pas ça comme une grande œuvre. Eye mi mekpɔnɛ be dɔ gã ɖe ye wònye o. Si j'envoie ma main et que les gens tombent, on pense que c'est C'est quelque chose. Mais Mais toi- quand on donne Jésus à une âme et que cette âme est sauvée, on ne voit pas que c'est un très grand miracle. Be makɔ asi dzi amewo na dze anyia míekpɔnɛ be ye nye edɔ gã kekeake vɔ magblɔ mawo menya na ame aɖe eye makplɔ luʋɔ ma be wòaxɔ yesua mi mekpɔnɛ be ye nye dɔ gãtɔ kekeake wo. Même l'église est émerveillée quand les démons crient, quand les démons font leur gesticulation, les gens s'étonnent, les gens s'émerveillent. Mais quand une âme reçoit Jésus-Christ, on ne considère pas la valeur de l'acte qu'on vient de poser. Ne le church amewo dze anyi gbɔgbɔvɔ le wo ɖokuiwo ɖem ɖe goa edoa dzidzɔ na míawo ŋutɔ gɔ̃ hã kɔ wu bena luʋɔ ɖe naxɔ yesu elabe menya asixɔxɔ kple vevienyenye na nene ƒe Quand on nu dit ya o. quelqu'un est guéri, Wobe ame aɖe xɔ dɔyɔyɔ quelqu'un s'est levé, ame aɖe tsi tsitre qu'un paralytique s'est levé, etekunu aɖe tsi tsitre. Quelqu'un guéri du cancer, guéri du sida, Ame aɖe kansa alo sida me dɔ on ekpɔ jubile, dɔyɔyɔ. On applaudit. Miedona wli mieƒona sikpe. On dit que vraiment c'est un grand homme de Dieu, une grande femme de Dieu. Nye be o ame ya mawu ma ame gã mawu ma ame sesẽ ɖe ye wònye. Mais la sœur qui prêche dans la rue et qui donne Jésus-Christ à quelqu'un, on ne considère pas qu'il est une grande servante de Dieu, qu'il a fait un grand quelque chose, un grand miracle au Seigneur. Vɔ nɔvi nyɔnu yi ke le ɖe gbeƒã yesu le mɔdome le yi eye wòle na be amewo le kɔ woƒe agbe le na yesua mi mebuna ya be ele wɔ dɔ gã ɖe na yesu o. Je n'aime pas comment l'expression quoi gbena Yesu. Je n'aime pas ça. Ame yi ke xɔ gbugbɔ gadi. Yeah. Praise the Lord.